cahayanya, istana surga milikku. Ku mau pulang ke rumahku yang di surga. Hidup kekal dan bahagia dalam surga. Rumah Bapa dibangunnya jauh di balik alam raya. Bila ku tinggalkan dunia, rumahku istana surga. Ku mau pulang ke rumahku yang di surga. Hidup kekal dan bahagia dalam surga. Yang mencari rumah dunia, api kan menghanguskannya. Pilihanku yang utama ialah rumahku di surga. Ku mau pulang ke rumahku yang di surga. Hidup kekal dan bahagia dalam surga. Salam kasih Tuhan, Shalom, selamat bertemu pada waktu ini. Kita bersama-sama lagi untuk merenungkan firman Tuhan. Apapun kita dengar pada hari ini, yang kita lihat juga, ini menjadi satu nasihat bagi diri kita masing-masing. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa di surga, terpujilah Engkau, berkatilah kami, jagai kami waktu ini, biar kami mengerti setiap perkataan-Mu. Dalam nama Yesus, amin. Saudara-saudara, firman Tuhan pada waktu ini berjudul Penolong yang Sesuai. Februari 4. Nah, siapa penolong yang sesuai? Kepada suami, kepada istri, kepada keluarga. Siapa penolong yang sesuai itu? Di dalam Kejadian 2 ayat 18, di mana berkata, Tuhan Allah berfirman, tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja. Aku akan menjadikan penolong baginya yang sepadan dengan dia. Seorang dokter berkata, apabila Dr. Leah Bright dari Hospital Johns Hopkins di Amerika Serikat dan rekan-rekannya mengukur pita suara beberapa peserta yang sehat, mereka menemui sesuatu yang mengejutkan, di mana size lipatan vokal tidak mempunyai hubungan dengan ketinggian, berat, atau jisim badan peserta kajian. Walau bagaimanapun, mereka melihat perbedaan yang jelas dalam size organ ini antara lelaki dan perempuan. Apa yang terjadi setelah dilakukan kajian kepada lelaki dan perempuan? Selain menghasilkan nada yang lebih tinggi oleh wanita, suara wanita memerlukan kurang udara untuk getaran. Dengan itu, kurang tenaga yang hilang. Oleh itu, secara amnya, wanita cenderung bercakap lebih banyak dan lebih cepat daripada lelaki. Ini hanyalah satu contoh perbedaan biologi antara jantina. Dan saudara-saudara, lelaki dan perempuan sudah dikatakan secara perbedaan biologi. Tetapi apakah kalau terdapat perbedaan itu harus dibuat perbedaan juga secara luaran fisikal? Memperjuangkan kesaksamaan jantina ialah satu tindakan yang mulia. Karena wanita sentiasa dilayani sebagai orang bawahan. Walau bagaimanapun, kita
tidak boleh mengabaikan perbedaan biologi dan psikologi antara lelaki dan wanita yang sebahagiannya kembali kepada permulaan apabila Tuhan mencipta wanita sebagai penolong yang sesuai. Saudara-saudara, kita kena perhatikan benar-benar kata daripada Tuhan menjadikan seorang penolong yang sesuai. Apa yang sebenarnya ayat ini ingin sampaikan kepada kita? Mari kita lihat. Ini menunjukkan bahwa ciri-ciri tertentu yang kita miliki dikaitkan dengan jantina kita. Menjadikan lelaki dan wanita berbeza tetap saling melengkapi pada masa yang sama. Saudara-saudara kena ingat, Tuhan mencipta manusia. Pertama lelaki dan seterusnya. Diambilnya daripada lelaki juga menjadikan seorang wanita. Berarti itu saling melengkapi, bukan saling merendahkan atau menjadikan bawahan. Kena ingat, saling melengkapi. Sebagai contoh, sesteran endokrin sangat berbeza. Jenis dan jumlah rembesan hormon menyediakan wanita untuk haid, kehamilan, dan penyusuan fungsi yang tidak terdapat pada lelaki. Serta, saudara-saudara, metabolisme wanita lebih perlahan, struktur tulang lebih kecil, size buah pinggang, hati, dan perut lebih besar, dan jisim otot berkaitan dengan badan adalah lebih kecil berbanding dengan lelaki. Semua ini secara biologi dibuat dan dibandingkan. Perbezaan ketara dalam tingkah laku berkomunikasi juga telah diperhatikan. Wanita mendengar lebih teliti dan membuat lebih banyak kontak visual daripada lelaki. Wanita mempunyai ekspresi lisan yang lebih cepat, lebih dramatik, dan lebih beremosi berbanding dengan lelaki yang bercakap dengan lebih jelas, objektif, dan juga ringkas. Jadi, saudara-saudara, kalau kita lihat daripada awal firman Tuhan renungan hari ini, dikaitkan dengan lelaki dan wanita tidak dibuat perbezaan ataupun dibuat bahwa wanita itu harus dipandang rendah, lelaki itu harus dipandang tinggi. Tidak. Tetapi apa dibuat adalah renungan hari ini, yaitu saling melengkapi, saling mengasihi, saling menyayangi. Saudara-saudara, untuk membangun hubungan yang berkualiti antara suami dan istri, kami percaya bahwa daripada kasih yang terbesar, Tuhan menciptakan lelaki dan perempuan, Kejadian 1 ayat 7, untuk saling membangun dan untuk saling memuaskan, untuk saling mencintai, untuk saling mengasihi. Lelaki dan perempuan istimewa di mata Tuhan. Janganlah kita melihat perbezaan sebagai sumber kegusaran, tetapi marilah kita melihat perbezaan itu sebagai sumber pelengkap. Hari ini, saudara-saudara, perhatikan beberapa perbezaan ini dalam hubungan Anda dengan orang yang berlainan jantina, dan bersyukurlah kepada Tuhan atas anugerah dan perbezaan ini. Saudara-saudara, terdapat perbezaan secara jantina antara lelaki dan perempuan, tetapi satu kesamaan adalah Tuhan mengasihi dan Tuhan mengajarkan untuk saling mengasihi. Firman Tuhan hari ini mengatakan kepada kita bahwa laki-laki dan wanita adalah penolong yang sesuai, saling melengkapi, saling bersama, saling terus mencintai. Tuhan memberkati. Mari berdoa. Tuhan, terima kasih atas berkat-Mu. Kami bersyukur karena pimpinan-Mu Tuhan. Sertai kami hari ini dalam apapun. Terima kasih firman yang begitu baik untuk kami saling menolong sebagai suami dan istri. Dalam nama Yesus. Amin. Rumahku indah di surga,
di